Dobar dan! Ovo je recept kako napraviti slime. Stavite malo brašna u jednu posudicu, pa onda šampona. Mutite ako želite malo i veliki puno brašna, ako želite malo i malo brašna. Evo, ja sam napravila veliki. A šta si stavila da ti se ne lijepi slime? Bebučino. Stavite, ako se ne lijepi, bebučino. A šta je babučino? Bebučino vam je... Mama, šta je ona bebučina? A šta ti to zoveš? Hoćeš pokazati ljudima? Evo, uzmi pa pokaži šta ti zoveš Evo, bebučino. ovo vam je bebučino. Aha, prašak za bebe. Prašak, puder u stvari. Puder za bebe. Ok. I što si još htjela reći? Htjela sam reći, da. Kad to sve kad sve to napravite, ako vam bude slučajno trebala pjena za brijanje, stavite je, a ako ne, meni nije trebala. I onda... Zato što ti je bilo taman dobre gustoće kad si stavila samo brašno i šampon za kosu. Da. A reci mi, daj mi jedan sad slime gnječi u ruci, jedan, da vidimo jel se lijepi. Samo ga gnječi. Evo, ne lijepi vam se taj slime. Samo morate staviti puno bebučina i bit će vam dovoljno. Puno dječjeg pudera, kako ga ti bebučino zoveš, dobro, super. I koje si boje izabrala? Izabrala sam ja plavu, crvenu i naranđastu. Ok, odlično. I znači sad još samo ih treba obojati. A i žutu ćeš ipak. I sada moramo ih obojati. Koji ne želite, ne morate. Evo, ja želim. Sad ću vam pokazati. Mama, kako sam boja. Šta stavim ovdje u posudicu? Pa da, staviš u posudicu. Šta, koliko mogu? Samo možda dvije. Da prvo staviš ljigavca jednog u posudu. Stavite ljigavca u posudu. I pospi ga bojom. I posućemo ga bojom. Tako, koju vi želite. Dobro je što niže boju držati da ti ne pada izvan te posude. Da, dobro vam je što niže boju držati. I neka vam bude boja što tamnija, neka žuta vam mora biti dovoljno tamna, zato žuta neka vam bude ko naranđasta. A ti sad imaš naranđastu. Ajde da vidimo je li ta naranđasta dovoljno tamna. Ta vam je naranđasta super tamna. Ta naranđasta je tamna. Je se da istresti ili se stvrdnula? Možda ju treba malo lupnuti kad okreneš. Možda još malo da ju ovako da ti pokažem. Tako, odlično, ne moram ti pokazati sve, znaš. Ne morate sve, ali ako želite, ali loše bi vam malo bilo sve, zato što onda nemate više ništa. I sada to promiješamo. Sada to promiješate. Evo, ovako su nam ispali šareni ljigavci, možda tako želite. Hvala svima, uživajte!